que tomamos en la magia del altiplano Colla y el ensueño de la naturaleza, gastronomía y cultura, hemos tenido la oportunidad de partir de la ciudad de Puno por la carretera norte al kilómetro 19. Hemos llegado a Paucarcolla, que es la primera capital de Puno, en el cual hemos visitado el horno artesanal en donde elaboran los panes saludables netamente a fuego de leña, que es la tola de la zona. Y después de degustar estos panes sabrosos y saludables, hemos tomado la ruta oeste de Paucarcolla, en donde arribamos primeramente al complejo arqueológico de Ayin. Y desde este lugar prácticamente se puede contemplar los restos arqueológicos que tenemos en esta zona. Posteriormente cruzamos todo lo que es esta magia de este altiplano Colla, y por el lado izquierdo vemos más que todo a la parte este se divisa un panorama precioso de lo que es nuestro lago sagrado, el lago Titicaca. Posteriormente vemos lo que es la península de Capachica, la península de Chucuito, y en medio está la isla de Taquile. Seguimos recorriendo y prácticamente hemos visto lo que es el centro poblado de Chingarani, en donde están muy cerca los bosques de tola, que es el combustible para los hornos artesanales de la zona. Y de pronto también en su Apu Chingarani logramos contemplar lo que son los restos arqueológicos y vemos algunas torres funerarias de la época Colla. Y así hemos estado prácticamente recorriendo y vemos el otro sitio ceremonial, que es Pacara, y hemos disfrutado básicamente a orillas de la laguna de Humayo, ¿no?, que está ubicado en la comunidad de Chingarani. Hemos podido contemplar la variedad de aves, hemos tenido un avistamiento de aves y básicamente podemos tomar las fotografías que deseemos. Hemos tenido el contacto con la naturaleza, contemplando lo que son básicamente las hierbas tradicionales de la zona, como la muña y las otras plantas curativas. A nuestro lado, ya arribando por la cima que sobrepasa los 4000 metros sobre el nivel del mar, encontramos la isla de Humayo, y desde otra vista panorámica damos esta nueva alternativa de llegar al complejo arqueológico de Siyustani, que se ubica a 34 kilómetros al noroeste de la ciudad de Puno. Y en breves momentos pasaremos a degustar del buffet andino con los productos de la zona.